Un jour, le bateau de Nikos le Grec avait doublé le premier cap, celui de l'ouest. Il faisait froid, comme souvent en mer avant le lever du soleil. Le marin s'était rapproché du foyer, les mains ouvertes sur la flamme qui renaissait chaque matin depuis le départ. Kolaios, le devin, attisait les braises. Simos, l'arpenteur, regardait le ciel, traçant entre les dernières étoiles la route accomplie. Canidias se réveillait dans le creux de la coque, à la proue, le coin des femmes. Elles y rassemblaient le soir, derrière les cordages, quand la mer n'était pas trop forte. Encore aujourd'hui, dit Canidias, en s'agenouillant devant le foyer. Nikos avait pris le gouvernail, une longue rame qui s'appuyait à la poupe. Il découvrait la rade. Elle s'ouvrait lentement à la lumière violette et les falaises à l'horizon de la terre. L'île, noire comme une carapace d'animal à l'affût de l'autre cap, celui de l'est, cessait d'être un paysage inconnu, devenait familier à Nikos. Il sentait le désir d'interrompre enfin la route, de laisser l'éperon de fer de l'étrave s'enfoncer dans les graviers gris de la plage. Il oubliait que toute rade est une nasse, que des hommes peuvent guetter, allongés près des troncs d'arbres creusés, attentifs au mouvement du bateau pirate, prêt à glisser jusqu'à lui et à bondir. « Regarde, regarde !» cria Canidias. Elle était debout, appuyée au mât. Elle levait le bras et les rameurs suivaient sa main, apercevaient l'oiseau, l'un de ceux qui nichent dans les rochers, blanc, avec le bec noir. Effilé des rapaces, il volait et planait au-dessus du navire. Dans la zone déjà plus rouge du ciel, il se laissait tomber vers la proue et s'élançait, frôlant l'éperon qui ouvrait la vague. Puis, il s'éloigna vers l'autre cap, vers l'île. « Il nous guide, dit Canidias, en marchant vers Nikos. Il était temps encore pour Nikos de tourner la longue rame courbe, de crier aux hommes de gauche d'enfoncer leurs avirons. La voile centrale vibrerait un instant, hésitante, puis se gonflerait à nouveau. Le sillage creuserait la mer, profond, et ce serait le large, l'espoir d'une rade ou aborder bientôt. J'ai besoin de la terre, dit Canidias. Elle serrait le bras de Nikos, posait sa joue sur son épaule. Elle murmurait la douceur des lieux où un enfant peut naître et où l'on sait mourir. Brusquement, elle entoura Nikos de ses deux bras. « Il est là, dit-elle. » L'oiseau était revenu, comme un vent qui change. Il se tenait à la verticale du navire, au-dessus du foyer, ce feu placé dans un grand plat de bronze, percé au centre et soutenu par un trépied. Canidias se pencha, plaça des brindilles sèches pour qu'elles prennent la couleur du soleil qui apparaissait, dévoilant les montagnes au-delà des falaises. « Droit, dit Nikos, droit et léger. » Canidias s'approchait à nouveau de lui, cependant que sous la poussée des avirons, le bateau courait vers la plage, étroite, vers les collines basses couvertes d'arbres crépus. « Tu as choisi, dit Canidias. Il te quitte. » Elle montrait l'oiseau qui disparaissait, volant en direction du rivage. « Droit, droit !» cria Nikos. Ainsi, un matin, Nikos le Grec devint pour tous Nikos le fondateur.